Madoda, ithi akutshucinga nto yinto ehlalihlala igoduke mamcinge ekhaya, cinge emaxhantini mntanam kucengwa abadala. Siyangena ukwenjenje sikhahlela kwikumkani izezwe lakowethu iinkosi zibonde onozithetyane. Amaphakathi akomkhulu, abantwana bethonga, abantwana bengulo, ingulo emhlophe, ingulo ebomvu, sithi mabuthetha ubumnyama kuvela ukhaya kube cosi kubeyile. Indlantloko zamakhaya, iinkulu, iintlabi, oodadobawo, oomafungashe, siyabulisa ukwenjenjalo. Uzibombile umngqonguntsundu sopitsha umgudu unceko sonto sijabeka somenzanto konjani emnyama ephwapha emafini buyizofela ekhaya. Ndityilunde mandungwaneni oqhwesho diyo gungo ndarhana amageza angarhalela into yamntu ezineento zazo mntanam. Ndangena ke kwenje sithi enkosi kakhulu ngokhetha ngotyumba injalo nje yokuchonge isikhululo sakho sasekuhlaleni ivukani community radio siyayazi iba ngaleli xesha nje ingaba leli xesha bethe yesibhozo intsimbi sele nilungele into yokuba ngaba siyawuncokola ngezinto yinto ingakumbi into zethu into esazalelwa kuzo ayonkolo le yinto yethu sizalelwe kuyo mphulaphuli singabomthonyama ngoba kaloku sizalelwe kuyo le into sizalelwe kuyo ubuthina bubo obu. Loo nto ke sinale nkqubo ithi amasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani emvelo yethu endiqondayo uba ngaba kudala ujongile injalo njoku ungamehlo abomvu into yokuba ngaba sizawuthini namhlanje ngolwesibini wokuhlalutya injalo njoku asiwahlalutyi kuphele asiphelele kuwahlalutyeni siyakwa elo thongo lakho sele khona ke kwelaa cala lingaphaya ujwarha wasematshatshwini kujwarha umazaleni umtika dolo limdaka ngenxa yothandaza mahle wonke amajwarha cebe sozulibona ijwarha elibi batsho xa bezityibela mntanam bezithutha ndakuxelela jwarha lasematshatshwini camako tata. Camako Mnqongo usufuna undinqumisa mani usufuna undinqumisa khona uke wathi lasematshatshwini hayi Nqongo hayi libala mna uba ndingabambi lotho uyabona ngenxa yaloo ndawo leyo nje ithi elasematshатшwini ngoba linye Mnqongo ndim mandithathe lithuba ke nam ke msasazi mandithathe lithuba nam ke msasazi ndizibulisele kubaphulaphuli bevukani FM kuzo zonke iindawo abaphulaphule kuzo kwiSouth Africa kwiAfrika kwihlabathi liphela nakuwo onke amathongo okukhanya nakuzo zonke izihlwele zokukhanya kuzo zonke iinkundla zokukhanya. Xa ndisithi iinkundla ke msasazi zokukhanya ndidibanisa emaweni ke msasazi ndidibanise elulwalweni phantsi kwemithi apho indlela zinqumla khona msasazi ndidibanisa engetheni ndidibanisa msasazi emzini omkhulu ndidibanisela gcwabeni. Xa ndithetha ngezihlwele zokukhanya ndithetha ngazo zonke izihlwele msasazi zamagqirha izihlwele zabathandazeli izihlwele zemboni izihlwele zamawele ndithetha ngezihlwele mfusi izihlwele zendlantloko izihlwele zamakhaya ezizintloko ndizihlanganisa zonke ke msasazi. Loo nto ndithi ke makube camako kubele kube cosi khe bumnyama kubele ukhanya camako. Mazaleni nkosi kakhulu tata nkosi injalo njoku siyakwamkela nathi ngokufudumele hayi ke usuku lwam ndalonwabela izolo ndiyabulela ke nangalaa mcimbi ndalonwabela kakhulu izolo noko bendimdala kunanamhlanje bendimdala kunolaa suku izolo so ya lusuku lwam lozalwa ndiyabulela ke ba umazaleni nkosi kakhulu ke nakumphulaphula wonke uye wabe kanti uthatha inxaxheba ukundibhalela ndinqwenelela ke usuku oluhle lokuzalwa nkosi kumphulaphula siyabulela kakhulu ya siyangena ke namhlanje umcimbi esiwuphetheyo sihlalutya amathongo injalo njoku siza kumphulaphuli into yokuba ngaba eze nethongo lakhe kanti siyalihlalutya injalo nje siyalihlahluba ndiyakucela ke mphulaphuli ungabikho mde kakhulu khona ukuze nabanye kwile icala ya kukumphula ayaphile mbambeni wathi ntsundi ndinengxaki
ke undibuzele phaa kuba umazaleni ndiyathonga, ndiyaphupha injanjoku, ndilazi ngelo xesha, kodwa ekuseni xa kumele ndibe kanti ndiyalawula elo phupha elo, andisalibambi, ndimane ndilibamba iziqompu ngeziqompu, andizi nalo lonke ngohlobo bendiliphuphe ngayo. Inoba yenziwa into loo nto, ndathi ndizakubuzela kumazaleni. Make simphendule bamazaleni. Msasazi, enye into yokuqala efuneka umntu ayijonge xa uvuka ethongweni, sukuvuka ngodlame. Zicenge xa usothuka uphuka kumathongo njalo, zicenge ziqonde ngokuba sukuzidlakazelisa kakhulu xa uvuka, ukwenzela uzokwazi ulibamba kakuhle. Ngela xesha uvuka kakubi vele udwanduluke nje uphazamise amathongo. Yokuqala leyo into. Eyesibini, msasazi, abantu mabaziqhelise into yokubana basebenzise ixesha labo xa benalo lokufutha, aphalaze, acime. Msasazi, like ndithanda ukutsho, andifuna abantu basebenzise into ezibukhali, basebenzise izilawu yokungathi mhlawumbi ikhona le nto ingaka. Into ezifana nempepho, msasazi, uthatha amanzi ahambayo, umfula, ucime, uphalaze, ufuthe ngawo, ahambayo nje umfula. Ungathatha namatye phaa, msasazi, kulaa manzi omfula, uthathe namatye nje noba mathathu, njengokuba ufutha ufake la matye nje lo, nakulaa manzi akho wafudumeza kanye uwabilisa uphalaza, ufake la matye. Izinto ezinjalo. Impepho, msasazi, nje impepho sebenzise le yasemlanjeni. Impepho mabazifani, sebenzise le yasemlanjeni impepho, ufuthe, ucime, uphalaze ngayo. Utshintshe nomondlalo lo wakho, uchele nawo umondlalo lo wakho ngala manzi omfula, uchele, uthathe ingubo yokuqala uyilahlele ngapha, uchelela ngaphantsi. Ujonge, msasazi, uba uziba khona umehluko. Ndiyaqinisekisa apho, ngaphandle komshikashika, kwawuhamba kakuhle, camagu unqongo. Camakho mazaleni, mphulaphula inombolo mnxeba ngu-072 514 5381. Ngenjalo ushiya nje ushicilelo le-voice note, ingagqithi phaa kwimizuzwana eyi-30, 30 seconds, khona ukuze nabanye babe kanti bayafumana. 073 849 1740. Sikuve ungena usithini. Ndifuna ufudumeza umvubo, ndifuna uya ngqo apho kufele khona ithole. Mordecai. Camakho mnqongo, cela undibizele kutata, ndizibona ndikuloo mama. Sinikwa inyama yomzimba episiweyo kancinci, kunikezelwa wonke umntu. Cela undibuzele kutata. Alright, ungene ereyidweni kodwa ke ndiyibambile. Masiqale evenkileni uba umazaleni. Camagu, msasazi. Alberts and Hardware ipheka isophula ingqushe isanyulela wena mthengi wethu oxabisekileyo ezona zaphulelo maxabiso kweenkonzo zokwakha nezokwenza nyulu ipomakazi lakho kule nyanga yekhala. Sifana nabaqikelela isimo sezulu ngoba zincutshe kule ntsimi yezokwakha nokuqobelelisa ikhaya lakho. Fumana izixhobo zokuqala okanye ukwenyusa udanga lwakho okususela kwimampara blog uyotsho kwiindidi zeFacebook nendebelethali ngamaxabiso ancumisa intliziyo. Kananjalo sukushinga phandle wena sowuqalile ukufuna ukumisa. Sinamaziko woqobo nawodidi kunye ne-roof tile, singalibelanga neplanga lokuphakamisa. Uzokwazi ukufihla intloko unebhongo, uzizibane, paint, samanzi, zibhodi, ngaphela umoya sisabala. Awunobokazi xelela nonesirhorho ukuba e-One Girls Road Kokomani kulapho zibila kubanda khona kweli lekhala. Ungazibandezi nawe mntanegazi, izozibonela izilwane ezisemhlabeni onozakhela lona khona ukuze uzoba ngundaba-mlonyeni nakommeza ngokomgangatho oqhomileyo. Nxibelelana nathi ku-045 492 0518, 045 492 0518, okanye usifumane kwikhasi lethu lika-WhatsApp ku-066 536 4155, 066 536 4155. Hardware, your one-stop built-in cupboard shop and hardware. uCastello sisiganga igandaganda yewele igorha nereyido
Sinjalo ke mphulaphula imizuzu masenze belishumi elinesibhozo bethile yesibhozo intsimbi sihlalutya amathongo kosuku lanamhlanje kwakho Nkosi evenkileni uthi lo mphulaphula uthonga ekulomama ke bawumazaleni uthi ngathi banikwa inyama phana inyama ebomvu ngathi izipisi ke ncunciwe lo nyama ebomvu kulomama akhe ngabe ithetha ukuthini nto camakho umazaleni Msasazi lo nyama le msasazi ukhona umuntu waphaya kulomama xa ndimjongile lo muntu lo ngumntu ongumama phaya kulomama ongazange wenzelwa inkobe. Ngoku lo muntu lo uzisa lo myalezo phaa kumphulaphula ukuba ubona nje ke mntanam okanye omntanam kukho iinkobe endingazange ndazifumana phaa kulo nyoko. Camakho msasazi. camakho umazaleni masijongole icala molweni ekhaya Sasazi ngenye imini phupha ingathi ndiyakolwa ingandithathela yonke into endinayo ingathi ke ndikhwele etreyinini emva uba ndigqitywe kukolwa andinaba into uthile uthini ndicela ndicacisele obu ndivukayo ubuthongo ndiphupha ingathi ziifishi ezimbini enye inkulu enye incinci ingathi ziyandileqa le inkulu yona ayindileqi kakhulu yile incinci le indileqa kakhulu ndiyakucela msasazi ndingumphulaphula eqhuliqhuli enkosi phulaphula elikwilikwile orayithi masibabe nalapha emnxebeni simvungeni esithini camakho ekhaya molweni ekhaya abazali ndicela indibuzela apha ukuba okanye udade yena uyakwazi na uvuka esithi akuthongele yena avuke exelela ke ngokathi bathi abantu abadala yenza ibhekile okanye tshela into wisa into ephuselwa ngudade yena avuke sekuxelela iyakwazi ukwenzeka loo nto. udadewenu ngumntu omhlophe Hayi akango okay alright phulaphula yini uphinde ubuye ke mama isandla sami sikhawulezile ufika kule ndawo icimayo ndiyacima nxe kakhulu okay uba umazaleni make singene tata Msasazi masiyilungise masiqale kweli lomphulaphula bengena emoyeni uthi udadewabo uphupha akamxeleli thongo umxelele umyalezo. Msasazi kungenzeka into ubana laa myalezo awuyi kulo mntu yena acimba uya kuye yena makaxele ubuthonge ntoni na angaveli kuye sekamxelela uba kuthiwa makathi makaxela ithongo ekungenzeka into yokuba ithongo akalitolikanga ngendlela ngoba kungenzeka uba kanaso isakhono sokuwatolika kungenzeka uba ibingumyalezo lowa ubusiya kuye yena makaxele nje uba uphuphe ntoni na azoxelelwa apho kuba naye ekungenzeka ke nalapho ke liya kuye yena umphulaphuli lo ulithumeleyo ekungenzeka liya kulo udadewabo lo ulithumeleyo nalo ngoku asinawukwazi ukuqiniseka ngaphandleni kwento yobana sive ukuba ncakasana lona ithongo belisithini na camakho ngoba ke msasazi camakho ngoba ke msasazi xa kukho izinto ezawuba neendleko phakathi kuxhelwe kwenziweni akufunekanga kudlaliseke imali senze into esingayiqondiyo engacacanga kakuhle engangeni kakuhle camakho ngcono camakho mazaleni lesibini ulubambile umphulaphula uthonga ingathi ubanjwe ingathi ungene etreyinini camakho dad msasazi neliya umphulaphuli wena msasazi ungumntu omhlophe ungenwa bobumhlophe okanye kukhanya ubumhlophe phaa kuye ayingamoyikisi laa nto yenkunzi le ivele ibanja phaa omnye umntu uzawuthi ongakuchane kakuhle umcimbi athi hayi uleqwa yingozi okanye kukho into embi eza kuvelela akho nto izamvelela uphakama amathongo kaloku msasazi amathongo xa ephakama aphakama ngendlela ezahlukeneyo funeka siqale siqonde uba phaa emakhayeni ethu sasinezidlwingu sasinamamenemene sasinamasela sasinazo zonke nje ezintlobo zabantu ezi sasinamalunga so ngoku xa ephakama ngenye ixesha azaphakama ngesimo sabo sakudala kodwa ibe ngelo xesha wona sehlambulukile ke ngoku camakho msasazi molweni ekhaya camakho mngqongo ndicela undibuzele kutata mazaleni umdla emlanjeni ndim naye nomnye umzukulwana wam oyintombi ingathi uthi sitshaya intsangu kuloo ronda ndicela undibuzele uba alright camakho mazaleni msasazi funeka iphuma amaxhegweni phaa kulaa ronda funeka kubekho nje into encinci nje into enkulu eyibhekile nje
khe kuphume nje phaa kulaa ronta nje. Ingabi yonto enkulu umsasazi, nokuba ingangalitha ezilishumi zingaba zanele khe kubekho necuba phaa, kodwa bangathathi icuba likanomyayi. Kuboniswa nje ngalo. Bathi abantu Alright. bawubanjwa kuthiwa hayi, bekuthiwe ereyidweni masenze le nto. Hayi. Masenze le nto. Ja 0738491740 ngenjalo 053 namphulaphula uthonge ntoni kweli cala lingapha sihlalutye. Molweni ekhaya. Molweni msasa. Cela undibuzele apho kutata lowo. Xa usoloko uphupha uphezu kwamanzi, la manzi uwela, but akuweleki kuba la manzi makhulu, sisiba esi, but akuweleki, ndifuna uwela kube ngawele amaxesha amaninzi. Nkosi tata, camakho mazaleni. Msasazi, ndingayithetha ngaphandle kwamathandabuzo into yokubana iindlela zomphulaphuli phaya zivulekile. Qha ngoku kudala icala ezifuna into ezintle uba zenzeke ebomini bakhe. Athi amathongo ngoku ndimhlolela kwilizwe likamoya. Athi msasazi, bazivile zonke izikhalo zakhe, kodwa makalinde ngoba zonke izinto zenzeka ngexesha. Akuzukwenzeka izinto ngeli xesha yena afuna ngalo. Bona bavile bazazilungisa izinto ngexesha elifanelekileyo. Makafunde ukuba nomonde, ngeli xesha asalindileyo makabe nokholo. Ukholo lwakhe malukhule nalo. Camakho msasazi. Umasipala wasekuhlaleni sakhe isizwe ukhangela abantu abangasebenziyo abathwese izidanga kwezi zifundo zilandelayo: Bachelor of Town and Regional Planning, National Diploma in Civil Engineering. Bayacelwa bazise la maphepha alandelayo kwamasipala kwii-ofisi zakwa-Skills Development: i-CV, i-certified copy ye-ID, ikopi ezi-certified zeziqinisekiso zemfundo. Qinisekisa ukuba amaphepha akho awazidlulanga iinyanga ezintathu ezi-certified. Lo myalezo uniphathelwa ngumasipala wasekuhlaleni isakhe isizwe. Alright, sabuya ke kwela cala lingaphaya, masikhangele ke umphulaphuli ungena esithini kwelinye icala 07381 ngenjalo 072 shiye nje ushicilelo kwa 073849 sombolo ke uyawuthi ube kanti. Molweni msasazi, ngicela undibuzele apho kutata, xa uphupha ujulwa ngenyoka sube kusenzeka ntoni? Ndingumphulaphula emachubeni betha kuwe msasi, utsho kweli cala ngapha julwa ngenyoka bawumazaleni. Camba kutata. Msasazi, mandilijonge ithongo lakhe umphulaphulo, ndilijonge phaa emoyeni. Xa ndilijonga phaa emoyeni msasazi, ndisixelela into yokubana makazilumkele iitshomi okanye abantu akufitshane nabo acinga uba ziitshomi, ngoba ekugqibeleni bangamshiya kwesinomhlwa. Makangazoyiki kodwa makazilumkele. Makayiqonde into xa iza nomntu oyitshomi yakhe ukuba ingaba le nto le iphuhlile na. Uba wayibona ingathi ingaphuhlanga, makabuyele ngemva kuya. Makangazishiyi itshomi kodwa makayiqonde nje loo nto leyo uba kungenzeka ngelinye ixesha azibone sengxakini ngenxa yento eze neetshomi. Camakho msasazi. Etshomi, ya. Camakho msasazi, xa ungumkhwetha okanye ngelinye ixesha ulikrwala, thetha ithini loo nto? Hayi, licacile ngqongo elo lelakho. Lelameli bawumazaleni, bendifuna ukutsho mphulaphuli, lelameli hayi mphulaphuli uba uphuphe ulikrwala okanye ungumkhwetha. Loo nto ithetha uba ngaba ungumntu omhlophe, injalo njoku unobizo lwabantu abadala. Ayifuni noba ithini, ungumntu omhlophe unobizo lwabantu abadala. Kwa uba uthi selumdala sowaya esuthwini uphinde uphuphe ungumkhwetha, lubizo olo. Cacile mphulaphuli. Masikhangele omnye ungena esithini kweli cala. Molweni. Molweni umphulaphula apha engcobo, ndicela undibuzele utata uMazaleni. Ndiphupha ingathi kusilapha ekhaya eyadini kunento isitshengitshane somoya, ingathi siwisa izinto nabo. Andiye apha kule ntente, ingathi kugcwele nje abantu, andiyazi uba kukho ntoni, ngaba lithethe kuthini camakho. Nkosi mama, right, ulibambile bawumazaleni? Ndilibambile msasazi. Amakho tata. Umphulaphuli mabajonge phaa ekhayeni, mabagawule bebheka. Kukho umoya ongamhlanga phaa ekhayeni, ongalidunga-dunga lonke ikhaya nabantu abahlala ekhaya
nabantu abakufitshane nabasondele phaa ekhaya babone ubomi babo bungazinzi, kanti kukho umoya ongahlambulukanga ochaphazela ikhaya lonke. Itsho ke into msa. Camakho tata. Sikhona ke lapha kuFacebook siyonikhangela amasiko nezithethe edvukani community. Molweni. Hey, uthole ezantsi man. Mphulaphula kawuphinde ushicilele mphulaphula nombolo 69. Uthole ezantsi kakhulu. Camakho Mngqongo, ngicela undibuzele kutata uMazali, xa uphupha usitya inyama ebomvu uvuke uqaqanjelwa ngamazinyo onke ade ophe, inoba ithini loo nto? Ndingumphulaphula apha eKhowa. Camakho ba uMazaleni. Msasazi, ndimjonge emoyeni umphulaphuli lo. Xa ndimjonge phaa emoyeni umsasazi ngumntu omhlophe, kufanele uba alungise izinto zakhe, ahambise into zakhe ngendlela efanelekileyo. Yilaa nto kuthiwa kukufukutha. Kukufukutha laa nto ayenzayo umsasazi, utya inyama ebomvu. Kodwa omnye umntu ingamphazamisa laa nto langayiqondanga xa engayiqondanga. Kodwa siyiqonda ngoba kukufukutha ngotya inyama ebomvu, aphinde namazinyo lawo akhe aphinde aphume igazi, namazinyo aphinde amqaqambele onke. Ekungagqibeleni eba ngumntu othwasayo. Kodwa kukufukutha yinto eyenziwa kakhulu entwasweni. Iba khona phaa entwasweni kuthiwa kufukutha, utya inyama ekrwada. Ziimfihlelo ke zasentwasweni ezo. Camakho msasazi. Camakho Mazaleni. Tata uMsasane, ndicela undibuzele kutata Lithongo. Ndithonga ikati itshone elantukeni ejagini ngomzantsi iveze intloko. Ingathi ithi izandibonisa, kuthetha ivoyisi yomntu nje mithetha. Ihambe iyolanda enye yesibini, ndilwe nayo ihambe iyolanda yesibini. Le yesibini ingathi yinja umzimba, kodwa ikati nayo imnyama ke yona ke. Ndilantuke, ndothuka, ndikhwaza phofu ndisithi mabatshe. Caba ndiyaphumelisa, nxa ndisothuka umlomo wam awunam, ndisothuka ndingumntu okhangelekayo ingathi bendikwenye indawo andiyazi. Camakho ba uMazaleni. Camakho msasazi, umphulaphuli phaa msasazi ulandeliswa ngezinto zobumnyama. Ndingamhlolela nje kancinci uqinisekisa le nto ndithethayo binjalo. Ndimbona phaa ngoLwesithathu kule veki iphelileyo, bekungoLwesithathu, engumntu oqaqanjelwa ziingono, iingono zombini. Abe ngumntu onehlaba ke futhi ke phantsi kwebele kweli cala laserayithi, phaa kule ngalo serayithi phaa ezantsi kwebele, abe ngumntu ebekhe mane eqaqanjelwa into engathi ufuna uzenza ihlaba. Ulandelise into ezimnyama, ngento zobumnyama, ngoku zinakwazi uba ixesha zimbamba amabele. Camakho msasazi. Camakho Mazaleni, molo ekhaya. Molweni ba uMazaleni, umzi weVukani. Ndingumphulaphuli apha eLady Frame. Ndicela ukubuza. Mhla andizobuza phupha mna tata torho. Ndicela ukubuza, inja isuke kokwayo iyokuzalela komnye umzi, ifike kuvuliwe kuloo mzi, ifike izalele ebhedini. Uthini loo nto bethuna? Ndiyacela. Endlini phakathi khona intetho ethi sigezwe inja ingene enkonzweni, inja ingene endlini ke ngoku. Ithi nale nto. Camakho Mazaleni. Msasazi, sazi isaci esithi umntu uzalelwe, kukuthini ukuzalelwa inje endlini. Ngoku ke ayiseso saci ke ngoku, seyinto eyenzekayo. Ayizalelanga nje endlini, izalele ebhedini. Madoda. Izalele ebhedini. Msasazi, ikhona ingxaki ekhoyo phaa ekhaya, ayonto emdaka. Kukho isihlwele esithile esifuna ukulungiswa phaa ekhaya esingazinzanga. Eso sihlwele sisihlwele sesingumntu ongumama, eso sihlwele sisihlwele esingunozala. Bangayithathi ngokuba lilishwa laa nto okanye lishwanguzwa, kodwa laa nto laa nje ayithunyiwe uba mayokwenza laa nto leya phaa endlini. Iphinde loo nto leyo iyeyenzela phezu kwebhedi. Camakho msasazi. Camakho Mazaleni, siyena phaa kuFacebook, masithathe nje omnye ngapha. Molo ekhaya. Manaye kodwa ke sangavisisana. Hayi khona theni iqala isiphakathini lento. Molweni. Manaye kodwa ke Mangqongo. sangavisisana. Ngoku. Hayi mphulaphula uyiqale phakathi le nto, uvela sowuthetha. Asiyivange ekuqaleni bangabe uqale wathini. Kawuphinde ushicilele ngoba uvela sowusiza size nayo. Ya, sifuna apha ekuqaleni khona ukuze siyive siba ngaba ithini. Ndicela ubuza, xa uphupha usifa liyandiphinda-phinda
Uphe sifa bawumzaleni. Amagu tata. Msasazi, ukhona umphanga azawuva umphulaphuli zingadlulanga iimveki ezintathu. Kunomphanga azawuva angacimbi ukufa yena kodwa kukho umphanga azawufa ngeke zifike iiveki ezintathu engekawuva lo mphanga lowo. Camagu msasazi. Alright, uLuzuko Goniwe uthi ndicela ukubuza xa uphupha kukho ushukumo lomhlaba i-earthquake mostly lithetha ukuthini? Ingathi kukho ugqabhuko-dubulo lomhlaba okhoyo, ingaba loo nto ithetha ukuthini? Kukho into azayiva msasazi iiveki ezimbini ngeke zidlule. Kukho into ezayiva msasazi okanye ezamenzekela. Loo nto leyo angeke imphathe kakuhle. Ingamkhathaza loo nto leyo. Kodwa ngoku athi amathonga ngokwabo azange ayithatheli phezulu kakhulu ngoba ingamonzakalisa. Makayithathe nje njengendoda. Aqine omelela abheke phambili. Camagu msasazi. Alright, masibamba apha emnxebeni sijonge ungena esithini umphulaphuli. Camagu ekhaya, molweni. Camagu mama. Uphaka ndisenyuka ileli lena ndayinyuka then phaa phezulu kukho laa ntsimbi ingathi ezaa ntsimbi zasecaweni ziba phaa phezulu inentambo ende ndafika ndayibetha laa ntsimbi qha khange ikhale laa ntsimbi kufanele uba ikhalile ngokutsho ke apha ephupheni ukuze ndibe mhlawumbi ndiyayiwina le nto bendiyiqabelela kule leni ingase laa ntsimbi ikhale but khange ikhale ndaphinda ndehla. Camago enkosi kakhulu siyabulela. Camago bawumazaleni. Msasazi omphulaphuli phaya uzodibana nobunzima obukhulu msasazi kwindlela yakhe yakwamoya. Ungumntu ophiweyo msasazi angangabi ngumntu ozawunyanga abantu kodwa ngaba ngumntu ongakhokhela abantu ecaweni kakhulu kulaa cawe eyomoya igcwele indawo yonke. Angaba ngumntu ophiweyo ke phaya, angaba ngumkhokheli phaya. Akuzukubakho lula kodwa azayazi into uba ubizo lwakhe luphaya, azaqine, omelele, anyamezela ngoba ekugqibeleni uzawuthi aphumelele kolo bizo lwakhe lwasenkonzweni. Camagu msasazi. Camago bawumazaleni siyajonga ke ababe bathathu apha kuFacebook siphinde sibuyele phaa kuWhatsApp. uMantsundu PK Mhlomi esithi Camago Ntsundu ndiphupha ndikulo mama ndibona umntu ongutata kweli phupha lam kuthiwa ngumalume kodwa andimazi undinika i-R1 eyinikela umzala wam uba andinike. Camago lithetha ukuthini? Usijadu Kanime kaJaceni yena esithi ndicela alright yena ucela inamba. Umduduzi Thulane sithi ndiyabulisa msasazi nondwendwe lakho bendicela undibuzele kutata ukuba xa uphupha umamakho waswelekayo notata kamakhulu bekubiza kwaze kwavela ekucaba ithunywe ngabo intoni bekubiza kwaze kwavela ekucaba hayi khona andiyiva kakuhle le bawumazaleni bawujwarha Camagwini ndifihle bawo ndingaveli ukuphupha ibhotwe Hey madoda hayi baphulaphula ndandibhala njani apha. Camagu msasazi ndicela undibuzele kutata xa usoloko uphupha imoto emhlophe ndingumphulaphuli. Camagu tata alright masingene kula mabini kaMantsundu lo uphupha enikwa irandi ngumntu ozibiza uba ngabo ngumalume wakhe akamazi yena. Camagu bamazaleni. Msasazi phaya umphulaphuli uphupha enikwezo randi bathi abantu bakokwabo kudala bemenzela izinto bemsindisa ezintweni basazamsindisa ezintweni bamuwelise nemifula. Bathi kuyo bacela nje ukuba akafike nje phaya ekhayeni nje phaya kulo mama akabe nento nje ayenzayo phakhe kube mnandi akamnandise phaya ekhaya axele ke ngqondo leyo uba uzophakamisa izihlwele zekhaya. Ndiphazanyiswa ngabanye abaphulaphuli ke msasazi kwelaa phupha lokuqala ke ngoku eliya likamama ndiyafuna uba ndiyokroba kulo kanene besithi lona lithini. Umama lo besimbambe emnxebeni. Hayi lo we-voice note naye andazi uba nguye uMantsundu na andazi. Apha kuFacebook. Apha kuFacebook. Alright ya ibinguMantsundu uMantsundu yena kweli cala ebebuza Mantsundu alright ngulo hayi leli lerandi uMantsundu kubekho ke ngoku lo liko ebesithi yena uthonga imoto emhlophe qha ke uthi soloko ethonga nemoto kodwa uthonga imoto emhlophe ungangena nakulo. Le moto emhlophe msasazi ixesha elinintsi uba ngabantu abaphiwe
kwisithunywa. Xa mane liqoqa liphinda libuyelele laphupha, iba ngabantu basesithunyweni umsasazi abaphiweyo kweli cala lasesithunyweni. Camagu. Camagu, nanku siyabonga kabhebhe sithi bawumzambo notata ndithi bhota ndicela ubuza lithetha ukuthini iphupha elidibene nokuthi ndiphuphe ndiphakathi kwamangcwaba okanye ndiwabone amangcwaba ibe indim ndodwa okuwo, ingaba lithetha ukuthini? Camagu bawumazalini. Msasazi, imbangi uba amane ephupha lamangcwaba ewaphupha, kukho abantu bapha ekhaya abangasekhoyo. Abo bantu abo bayafuna ukuba yena akhe abeke amatye kubantu basekhaya abangasekhoyo, angazange wabahambela abasondelene kakhulu kunaye. Into zakhe sikwazi Camagu msasazi. Mandicamagushe kuwe Ntsundu nomazaleni, ndicela ndiphupha ndinikelwa imali ngomnye umama uba ndimthengele into loo nto, ndibuye ndimnike le nto kunye ne-change yakhe, abe sethatha kwakule change i-20 andinike athi yeye-transport. Xa ndigqibojika ndihamba ndibe sendichola enye i-R20, ingathi ndithi ndinentlantla. Kodwa xa ndiyidibanisa ndizoyifaka esipajini zasuke zaliqela ngoku azabimbini ezi-R20. Inoba lithetha ukuthini? Camagu, ndicela uxolo ngoba ngamde Ntsundu. Okay ke mama, inkosi. Camagu bamazaleni. Msasazi, ndimjongela lapha emoyeni umphulaphuli phaya. Zithi sihlole zakulo mama wakhe, zakulo mama wakhe apha azalwa khona, nazo ziyafuna uba zenzelwe into phaa ekhaya, khe kubekho umsindleko ozawuba khona apha ekhaya. Azame ukwenza loo nto anayo, angazibulali, adibanise loo nto anayo. Udibanisa kwakho loo nto anayo, iintlahla zizamlandela, akazukulahlekelwa nto. Emva koko zizawuqale ke ngoku izinto zakhe zihambe ngendlela, nemali ayisebenzisileyo apha uzawufumana imbuyekezo ngayo. Camagu msasazi. Ekhaya. Ndicela ubuza ngombuzo uba umazaleni uba ndiphuphe ndihamba nomalume wam uphambili, ndiza kwenza umsebenzi wam wophuma. Qha ke ngoku ndisafuna uwela mna, ndibheke ngapha ndithi ikhona into endisoyilungisa ngapha. Xa sihamba awela xa ndizawuwela mna kuvele kuvuleke imingxunya emikhulu, kuvuleke imingxunya. Ndithi bethu ndibona indlela engathi yenyuka, ndinyuke ngaphaya. Inyuke ibe phezulu, ndifike phaa phezulu kukho umakhulu, umama katata. Athi umakhulu wam, awumameli wena, ngekudala waphumayo uzilibazisa, ixesha lakho liphelile, bothatha eli tshobo ungafuni ulithatha. Camagu bamazaleni. Camagu mama, camagu bamazaleni, mandikunike tata. Sasazi, mandimhlolele umphulaphuli lo njengomntana omhlophe, umntana ethongo, umntana wamanakani. Usasazi, kukho umsebenzi angekawenzi njengomntana ethongo, njengomntana omhlophe, wokokubana ahambe othatha ingulo yakhe kwicala lakulo mama wakhe. Makaqale ke ngokumsasazi okwenza izinto zakhe kwicala lakulo mama wakhe, ezomsebenzi wakhe. Zonke ke ngoku ezo zinto yakhe uba ke ufuneka ezenzile ezo zinto ezo zihambisana nemvuma kufa yakulo mama. Camagu msasazi. Camagu Ntsundu, ndicela undibuzele kutata umazaleni. Xa uphuphe ndiphupha ingathi ndileli nomyeni wam. Njengoba ndileli nomyeni wam ingathi ubeke isandla phaa phezu kwam, ingathi iyandisinda. So ingathi le weight yakhe yengalo le andiyiqhelanga. And ngeyo njengoba ndileli naye kungathi apha ngapha kwam kwakhona kukho umntu ongubhodi 2 wakhe ofana naye, but ke ngoku ngeweight abalingani. Ukwelinye icala yena, omnye ukwelinye icala, ndilapha esiphakathini. Ingathi ufuna uphuma ke ngoku, ufuna uphuma luphumayo, kungathi kanti ngumyeni wam lo uzophuma abe uyathwetyulwa. Kubekho lo uneweight encinci kunomyeni lo wam, thekisa apha phantsi lunga, awuzolunga sathana. Ndicela undicacisele msasazi uba lithetha uthini. Nkosi. Camagu bamazaleni. Sasazi baleqwa sisilwane phaa ekhaya.
Esasilwane eso singagqibela ngexesha sesingenelena ngesondo icinga yena ngumyeni wakhe kanti sesasilwane esiya. Esasilwane msasazi sizawuzisa imbambano engumangaliso babone sebexabana ngento engabhekanga phi. Kodwa loo nto leyo bayibone ke ngoku sebephakanyelwa yimimoya sekuphuma namazwi angafanelekanga ngenxa yento engenamsebenzi. Abayilumkele zabayiqaphela into enjalo. Camago msasazi. Kwakhanya asanda nuse ngicela ubuza mani, xa uphupha uchela inkomo ingathi ndiyayisusa ifele ise ikhale ingathi ngumntu ke ngoku, ingaba lithetha ukuthini lo phu? Amagu mazaleni. Msasazi phaa kulo mphulaphuli ndimjongele emoyeni naye, kuthiwa Ya. mandimjongele phaa emoyeni. Ngabantu, ukho abantu phaa ekhaya abasweleka ngengozi. Ngoku abantu basweleka ngengozi abazange bawenze umsebenzi lowo wengozi. Xa sithetha ngengozi ke msasazi, sithetha ngemoto, sithetha ngemesi, sithetha ngokhohlela idangatya, sithetha ngomntu ozixhomileyo, sithetha ngomntu otyiswe ityhefu, sithetha ngomntu ohambe namanzi, sithetha ngomntu obethwe ngenduku, sithetha ngomntu owiswe lihashe wasweleka. Zizinto ezifana nezo ke msasazi ezo. Camago msasazi. Amagu bamazaleni, molweni ekhaya. Molweni msasazi, ndicela undibuzele apha kutata. Ndiphupha ndigubhulula ezindala, ndisuke ndinxibe izihlangu zam zindala zidlakadlaka. Ingaba lithetha uthini elo phupho, msasazi? Enkosi. Nkosi mama, alright, Camagu bamazaleni. Msasazi, kukho umntu ongumama oligazi lakhe umphulaphuli lo ugqiba ukuhla. Uthi laa mntu ungumama makafumane indlela yoziphatha umphulaphuli efanelekileyo, ngoba yena lo mntu ongumama wapha ekhayeni uphila phaa kuye ngaphakathi. Makangacingi uba nguye. Sekukho izihlwele eziphilayo phaa kuye ngaphakathi. Loo nto ayixeli uba ungumntu omhlophe okanye ngumntu othwasayo. Iyenzeka loo nto la maxesha amaninzi kungekho nto, kanti unesihlwele esiphilayo phaa kuwe ngaphakathi. Singaxeli intwaso loo nto leyo. Ngoku ufumaneke loo nto leyo, ngoku iindlela zakho funeka ibe zindlela ezithe tye. Camago msasazi. Camago, right, Nkosi kakhulu, masiye evenkileni. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Maku, nanku umkhulu Domakude uyafumana 071 711 6744, mandiyiphinde 071 711 6744. Lo ndithetha ngaye ngugqirha ophethe abanye oogqirha kwaye uyinyanga eyomeleleyo. Umkhulu udumile ngokunceda abantu abangathathi ntweni nabantu ebebekade besoyisakala kwabanye oogqirha. Umkhulu naso isigubhu sokwenza ube sisityebi. Esi sigubhu sakhiwe ngemithi enamandla ngendlela emangalisayo kwaye sikwenza uphumelele ngokukhawuleza. Sakhiwe ngale mithi ilandelayo: isandawana, inyengelesi, umhlebe, amakhubalo kunye namasalamusi amhlophe akunika imlela wena ukuba ufuna malini kwaye uyibiza ngegama. Nabo nabafana bomoya abakuzisela imali ebhenki okanye endlini. Ngaba wena uthi abantu abaphumeleleyo benza ngantoni? Nawe ungangomnye wamanqina aphumelele kumkhulu Domakude. Xa ufuna ukunyuselwa emsebenzini okanye ufuna umlungu wakho ave ngawe, likhona iyeza leshishini ukuba kudala unalo ishishini kodwa awunayo imali ebhenki, kuba wakha indlu zabantu, uthengisa utywala, unomasingcwabane, ubolekisa ngemali okanye ungumntu onesithuthi sikawonke-wonke. Qiniseka ukuba uyadibana nomkhulu akuqinisele amashishini akho. Xa ningavani neqabane lakho emtshatweni okanye ufuna ukubuyisa isithandwa sakho, mfowunele umkhulu Domakude ku-071 744. Ndiphinde 071 744. Mkhulu Domakude yinyangi ehamba phambili. uCastelo lo igandaganda yewebs igorha neradio. Asive kweli cala, molweni ekhaya. Camago msasazi. Msasazi, ngandiye ndaphupha inyoka enkulu phambi kwam indlela endihamba kuyo. Ngoba le nyoka lena ingathi xana ndisiza inkulu inde, inkulu laa nyoka. Xana ndisiza imane ibuyomva
lapha izigqumanga ngesanti lena ke ngoku ilapha endleleni. So Alright. ndicela ubuza itsho ukuthini into enjalo Camako? Camako, right. Camako Bamazaleni. Msasazi, ndingayithetha ngaphandle kwamathandabuzo. Ayonto imbi, ayonto imbi msasazi, zizihlwele zasekhaya eziya. Funeka sazi kaloku singabantu ngabantu sinezihlwele, isiduko ngasinye sinesihlwele esinesilwanyana saso. Njengabo Liso Jambase ngamamfene. So nabondlovu ngondlovu, nongwenya ngongwenya. Izinto ezinjalo zomsasazi. Isihlwele sihle siyabonisa uba simjongile Camako. Molo tata umsasazi, ngicela ndibuzele kutata, ndiphupha kukho ibhokisi yomngcwabo ingathi ilapha ekhaya kwikamire yendlu ethile. Ingaba ikhona ingozi ekhoyo kuloo nto? Camako. Alright, Camako Bamazaleni. Ya, ngumphanga msasazi azawuva umphulaphula, kunomphanga azawuva zingadlulanga iveki ezimbini. Ukhona umuntu amaziyo owazamva akasekho. Camako msasazi. Camako, Molokai. Molweni tata umsasa. Ndingumphulaphuli. Ndicela undibuzele. Xa uphupha ukhwele idonki nomntu ongamaziyo, ingathi ke ngole donki iya ngasebuhlanti komnye umzi, phofu ndiyawazi lo mzi ukwalapha elalini. Ingathi ndikhawuleze ndehlike ndithi hayi ingangeni nam ebuhlanti. Xa ndifika ecakwendlu khona usisi walapha ohleli esitulweni. Xa ndimjonga imilenze le yakhe ingathi itshe ngamanzi, ingathi inezilonda. Amalungu la wakhe anamaqhakuva ingathi afuna uba zizilonda wonke amalungu la. Ndothuke. Inoba lithetha uthini? Camako Bamazaleni. Msasazi, ndifuna umlumkisa umphulaphuli phaya. Kukho abantu msasazi abaye benze izinto, bawugqiba ukwenza izinto bazusule ngabanye abantu koma kuvela abanye abantu. Umphulaphuli naye uvelelwe yiloo nto. Kukho umntu owenza izinto ebantwini, izinto ezingalunganga ezingahlambulukanga. Loo mntu lowo uzusula ngaye. Ngoku angavela umphulaphuli azibone sekabizwa ngamagama amakhulu etyholwa ngezinto angazeziyo, okanye abona abantu bemqumbele okanye bengasamthethisi, kanti abo bantu abo bayamnupha. So makazilindele izinto ezinjalo, kodwa ekugqibeleni inyani yona izawuvela. Camako msasazi. Right, imizuzu masenze belithoba phambi kokuba sitsho sithi intsimbi yakhe phaa, intsimbi yethoba. Ukhumbule ke yethoba siwazela ngomva amazomnqoyo. Masiphinde sibaleke silungise nje ezokugqibela ivenkile sizawuqhuba inkqubo. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli Za 2025 lo ngunyaka wamathamsanqa apho amaphupha akho onke afezeke ukuba uzibona ngathi unebhadi nalu uncedo kubaba uhlawula xa sele uphumelele 100%. Ubaba Maphumulo yinyangi edumileyo umhlaba wonke, kwiAfrika yonke. Ungamfowunela okanye umthumelele uWhatsApp ku-073 1121 220. Ukuba unengxaki zemali, yiza kuBaba Maphumulo uza kunceda. Ukuba kudala uzama kwaye izinto zakho azide zilunge, yena ukunika ukukhanya okungummangaliso. Uyabasusa abanomona kuwe kunye nabathakathi. Wenza ishishini lakho libe nempumelelo kwaye kube mnandi nasemtshatweni wakho. Zininzi izinto anazo zingakuphumelelisa: iringi yentlahla, asino, amagundane kunye nabafana bomoya. Ubuyisa isithandwa sakho esikubalulekileyo sibuyele kuwe ngokukhawuleza. Wenza ube kwi-akhawunti yakho. Uyafumaneka kwiindawo zonke kweli phondo leMpuma Koloni kwaye ukuba uyamfuna, khawuleza umfowunele okanye umthumelele uWhatsApp ku-073 1121 220. Lo nguBaba Maphumulo, inyangi edumileyo apho uhlawula xa umsebenzi sele ugqityiwe ukwenziwa. Masicamaguhle,
Sicamagusha ke kuwo onke amabandla, sicamagusha kuzo zonke izizwe. Ndinguloyisoye lokusabela, ndingokaNcevu, nguMpinga, nguMawawa, nguSenza, nguSineka, nguMakhoba, nguNgwangwashe, nguKhalada, ngiphila kokuzenzela. Kunto yomntwana ngabanoboyitho wenkomo azothetha inyani enkundleni lishiyeke igazi. Tshonalanga sizotya kamnandi. Bantwana phumani endlini zawudlala nonyoko. Ndiphulaphule inkqubo yeVukani Community Radio yamasiko nezithethe. Tamako. Yemsakazi, awutsho mani andiwazi umxholo River lo. Yeyisena Cut River ayikhona siphethe amaphupho siphethe amathongo namhlanje sihlala utya amaphupho njalo nje kusele siwazela ngomva amazomoya Molekaya. Molweni msasazi nangosiphoka saphekomani. Mna ndicela undibuzele. Ndimane ndiphupha ndihlamba izitya ezininzi. Kuvele umamam ongasekhoyo athi umamam ucela nimphakele umngqusho. Ingaba lithetha uthini lo phupho? Camakho siphokazi bawumasaleni basiye kodata. Zinkobe msasazi. Ya. Zinkobe. Inkobe. Ya, cacile. Mama kucela inkobe. Camakho masaleni. Molweni ekhaya. Camakho. Molweni Mngqongo, molweni noba umasaleni. Molweni tata. Ndikumphulaphula apha eCofimvaba kwaXube eMcambalaleni. Ndiphupha ukhazini wam. Ukhazini wam ndimphupha ingathi uswelekile yena wasweleka. Ndimphupha ingathi uswelekile ngoku ingathi kuyalungiselelwa ke kulungiselelwa isingcwabo. Kulungiselelwa isingcwabo. Ngoku andiyazi uba litsho uthini ngoba wasweleka kudala. Ngoku andiyazi uba litsho ukuthini. Enkosi. Nkosi tata, Camakho bawumasaleni. Msasazi uthi phaya ukhazini wakhe lo ungasekhoyo. Uthi njengamntu ongasekhoyo yena uzibona ngathi akahoyekanga ekhayeni. Uzibona yena engahoyekanga njengesihlwele sekhaya. Ngoku zonke zonto uyafuna ukuba naye abe ngumuntu othi ngelinye ixesha akhunjulwe ekhaya ukuba naye ngumuntu owayekhe waphila. Kangangento kubana nendawo le ahleli kuyo alaliswe kuyo nayo ayikho mgangathweni okanye ayikho kwisimo esihle. Camakho msasazi. Camakho right asibeka Molekaya. Camakho tata umsasazi. Ndingumphulaphuli ndilapha enkandla. Ndicela undibuzele apha kutata uMazaleni. Uthi mawuphupha uqhuba imoto. Le ndlela ubuze ebantwini uba le ndlela ibheka kuthiwa inyuka phaa uzawutshona phaa. Uthi ungekafiki kulaa ndawo kube nesiphambuka esijikayo. Mandijika kwesi siphambuka ndifika kunabafana ababini abahleliyo ingathi ndidiyu ndizawuwathini nala maphara ahleli. Ndijonge nje aba bafana mandiphosa amehlo ngapha naku kunendlu elapha. Ndimise imoto ndingene mandingena kunoomama abaninji abalayita amakhandlela. Mandingena ndizibuze ke mna ndizawuthandaza kanjani ngoba hayi kodwa ndiguqe kuthandazwe ngaba mama. Cela undibuzele kutata uMazaleni ke msasazi kuthi kuthini na. Alright. Nkosi kakhulu masiqale ngapha. UMzantsi Afrika ukhokhela uqoqosho olukhulu kwihlabathi, i-G20, phantsi komxholo othi ukubambisana, ukulingana kunye nozinzo. Kodwa oku kungaphezulu kwentetho nje, lubizo lwesenzo kuba ukumanyana izizwe ngeenjongo zokwabelana, ukulingana, ukudala amathuba nobulungisa kubo bonke, uzinzo, ukukhula namhlanje ngaphandle kwendleko ngomso. Njengomongameli we-G20, uMzantsi Afrika ugxile kwizinto ezintathu eziphambili ngokubaluleka: uhlumo loqoqosho olubandakanyayo kunye nemisebenzi, ukhuselo lokutya, kusetyenziswe ubukrelekrele be-artificial, ukwenza izinto ezintsha ezizinzileyo. UMzantsi Afrika ukhokhela i-G20 ukubumba ihlabathi elingcono. Lo ngumyalezo oziswa kuwe yi-GCIS. Bawumasaleni masingene kumphulaphuli lo Camakho tata. Msasazi umphulaphuli phaya kuzawufuneka agawule bheka. Zikhona izinto ezifuna uba kukho into esabuyelenqa ethile wena ebumbekayo kodwa ke uzawubhunca ekugqibeleni, uzawuphuma etshaya. Camakho msasazi. Camakho Molekaya. Camakho tata umsasazi mna ndiphupha ndingathi ndisekhoti, ingathi ke ngoku ekhoti kukho izinto sizibhalayo kuthiwa masizikhuphele.
then ke ngoku mandibhude senzogqiba. Mane ndibhude kancinci mane ndiyiqala le nto senzoyigqiba and ii-ID zethu zibanjwe ingathi indawo ye-reception. Kube ke sagqiba ubhala ezi nto sizawufumana ii-ID zethu uthini. Yeah, all right. Camagu Bamazaleni. Msasazi omphulaphuli phaa kunento efuneka ijonge. Ingaba ngumntu ofuna umsebenzi okanye ufuna ukuba angafumani umsebenzi ongcono. Makangathethi umsasazi xa kufuna into zakhe zenzeke. Makathule avale umlomo enze into zakhe ngendlela efanelekileyo. Makathethe xa sephumile ehlathini. Camagu msasazi. Kuleni ekhaya. Camagu Mngqongo, cela undibuzele tata uMazaleni uba kuthetha ukuthini xa uphupha nikwikhaya khulu nisitya inyama kukanti kukhona abantu abangasekhoyo njengoba nisitya nje abanye kanti abantu abaninzi amagula kwiqala. Camagu mphulaphuli. Camagu Bamazaleni ngokugqibela sivale tata. Msasazi kukho umsebenzi phaya ekhaya funeka umphulaphuli bawuhlanganyele umsebenzi wezihlwele wabantu abadala. Funeka baqala bajonge ke ngokuba umhlaba okumila umsebenzi okumila kunjani na, kodwa umsebenzi wezihlwele. Nam mandithathe lithuba msasazi ndizibulelele kakhulu kubaphulaphuli nakuwe apha estudio, baphulaphuli bevukani. Ndisithi siyinkolo kaMzikantu simabakwazi basondele kuthi sibancede kumaphupha naxa benabantu babo abafuna ukuhlolwa, ngoba xa kuloo ndawo sikuyo, xa sisekomani kuloo ndawo sikuyo sibahlola simahla. Nangoku xa benabantu babo abaseKapa eNtshona Koloni bathi hayi ndicela niye kuba uMazaleni phaa eKapa uzanihlola simahla, bangasibamba kulaa namba ithi 076 075 9355 076 075 9355 okanye bathi 063 182 6858 063 182 6858 okanye bathi inkolo yoMzikantu kuTikTok nakuFacebook page. Kube nobusuku bobumnandi msasazi Camagweni. Camagu Mazaleni busuku benzolo. Right, just bamagazibini.